Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke jo, keter ker pen ni, pi pulo, athema ne lang chinglu le lang mati di, non lang chinglu dampo pulo, pini ke rong si kedam ne pai pen ne po aphan hem ithon unji pu, itum bang kethom he. Apo, ne, Krisha pu an itum bang kethom thon unpo, anke hadak ne pai atum hem ijo to dampo, anke unte penap bang kephi di phe non bang lahai hormu hai chepacking lok lo. Peri ke chepacking lok lang keter sok li hijik jam lo. Non ne bang kethom bang kethom ho peri si ne si bag along thapi pon nanglo mati di. Upai avelo. Packing pon lapo. Anke keder lo lang chinglu serak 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 po. Chethik po anke hem ta pali daprang pon pare kangting lo ti siksak deri mati di. Lasi jo lapu ke. Hormu hai hijik jam lo lake netum a-bag lo lake Krisha peri a-bag. Ke lake jui hormu pon pipo lapu an ta peri si hijik thip lang jo. Kirim ning kibi ning do la lahai chethap pon et po. Ekdom dukang vet po. Ke laso choi bang ke di ho. Amo, adap apo chok lo mati di mat kete lo hem. Angsong avo he ahi jang prak te. Keme ne keheno ne chinine ahi kejang pulote keme aphan ne kali po di. Ning chereng no so li lason he. Ekdom vo chet pipini avo do-o mati di. Mat ahi jang kangprak le chok kang-et nangkok po upai avelo. Lahai alang ajui hormu pon pi nangpo. Labang ke lata ajui ning hang o mati di ha. La gari along pabon pon chok titi. Dak bag along thap pon et po labang thap thelo mo gari along pabon chok po ning hang ling pate var pon na. Labang mate aketer lo ho. Chok pon nang et po. Dak chok kang kelo labang dak hem pensi chok pa, chok et po van po. Lahai chidu serak rak po ke lake ne dawai tilup, hem asor dawai tilup. Alang dawai tilup pen ne dawai tilup lo hai ne ta me bang ve jo. Alang dawai tilup lake ne dawai tilup jo. Tilup, tilup bang se lo chepon na. Peri ta tilup anke choi peri ta tha pilo medicine ta tilup. Lahai chidu serak rak lang de mo lamso pile chetong thu na. Jo ladak bang ke di alang aperi kekreng kang un-e he. Tekang et lo jo. La alang apen asoso ta krengkre. Achoi hai ta krengkre et amatsi dak tekang lap lo. Nangve ejo lo pu. Jo cham u ala pon pet lo. Pu pakreng na. Alang night suit ta lo jo. Putola ta pusi pachangling. Ajo lote lapu te te mati di non oi kang mat bikang et lo jo. Osomar peri hong bikang kelo pulo kecham soso kali lang jo. Chok la gorom po. Pini po. Pina pati renti nang hai tu. Lang ta chinglu dam et achar lo non bang ke bar thu po pulo ne chuta kecham sole jo. Hala puni supi kejui lok lo jo. Ready et lo lata. Tam o si dolo. Si non bang ke rong an lo. Pihana pu? Non ke. Osomar atum si akimi akimi choi pen. Non ke. Apo pen apai pen ke. Lahai vet lo, puruna. Aban. Aban. Aban achoi peri an cholo. Pilo lake? Bom. Ta ho non ke di osomar si choi peri akimi akimi lo tho, asopi aphan si kechenam pilo tho, non ke apo pen apai ke aban achoi lo tho. Ne chukang ju jo adi hedi ekdom thur prok lo jo. Ready lo ma mama? Da. Yes. Yes. Let's go. Ba nangtum aphan ni blue blue bo. Blue, blue, blue. Ne ke blue kali jo. Dress ke. Ateng ke hodai ta hedi aina lo. Lason lo, non lason lo. Ta. Chepaklang. Hodai ta hedi aina lo che. Papa. Cuma, cuma. Mama pen ta chelai the. Hodai ta la te la pulo. Krisha, Papa. Mama. Krisha. Blue, Krisha, blue lo nangtum ke. Papa. Krisha. Gorom et lo. Ne ke blue kali jali jo. Clip ta chepa word tan si do. Ane tan lo, kedam nangpo. Jo lahai bag pon ho ante. Pon lap lo. Jalang ke jui hormu ta pon pilo. Remote hai. Chibi kang pamena po solar remote pana lo lake alang mo an. Gari arlo amek yang aphan. Oh, alang piba nani ho. Piba ke dorkar lo. Piba nani. Krisha piba ekta nani. Hala ekta bai ponpe. Ave dak je elong ta. Bet long tong doma. Oh, hala alang apang jangthu sabun. Ta, oh, sabun pon pineng de, body wash avelo. Bye bye, Krisha, tata. Bag full, gari ekdom pura dheki. Si thoplo ya. Oh, ta kepon. Dak Diphu pen. Okay. Vlog lo. Kikulo nepei aphan mo buro mathai tha. Penap alam si. Dak pen kilo don na. Bap ta kepon lo nimu. Sob bag full. Na check kadon lo ya. Vang, vang, vang. The next day. Good morning, everyone. Netum ke non si kethur lang, adap prang dak kethur dap prang lo aphi hem ke. Anke dak ke di arve jangsi ra mati di. Arve kejang lo ma netum ke. Krisha aphan kopine bag along, ba, pilo, photo mangtha pithit. Tangte lahai kangsam aduk dopo arve close sir mat. Sok kephalang noji arve lo la sok ra pini. Monit atum aphan pasiksak dunji arve lo di ma. Kelang lok lo lake the-ang plin chechar plin lo mati di. Adim thekrong lo ihi, ihi, ihi kelang lok lo. Nin ma phulong, nin ma phunang, vang thonang hang lok lo. Pini ke hem along si karkli. Vlog ase ta ha. Ok cho-et si netum ta dampo di oi. Damji pune, damde pune. Aphu nangkehang lo dono dak phulo. Arve close sir yo ekdom. Cham-et lo hul hai ta yo gari ta lo. Arve jang the-o ta kali. Pijak jang sir. Oh, gari kevang lok lo mama gari ne jo. So tovar busy pik gari vangpik an. Mir the-lo bo yo aphi hem mir la na vang di. Sir ta por avedet ma lo. Dun-du-du-du. Dun-du-du-du. Chalo. Api sir, bye bye. Kimi koi lok le lai pi phan ne ante. Nang kali lo lagi. Him lo. Dak him kili tila so lampong phan. Kala lagi si karkli. Oh. Lampong lo. Pakai him kimbom. Oh, him kimbom tho him. Koi bom anke la pusat da. Lagi aphi pen phulong cherbak na nala. Arve jang sir konat lo dovan bonai poke. Jo la gari kerek. Hala de. Gari bibi. Tok longle lo phela so him ke lake. La ke arnam aphan ke koi nangpo. Oh, arnam aphan ke koi siki. Ne tok longle ya. Ya, Charlie. Charlie reri pune. Ha? Charlie reri tu pune. Hang lo he, hang de. Ah, puno de. Ah, pu paklang de no. Kelang lok lang, man se halai. Kelang lok lang, the angvang lo jo. Yo, nepei ta pukhuri kangram anke hala angbong halaso mir kedo kelang me he jo. Papu plan lo ma lang me-o lo. Yo, kelang me thu ke. Atu halaso pukhuri ok chojok ingno barikha lote lang thepi ke ti mati di. Lang lum et ti anta ok angring do hu lahai jo. Ok angring do lang lum pulo si ok ke jok hai hedelo non anke. Kangram. Oh, angring do jo ok angring the-o. Dak khusi apadan he. Hu lake phurui bon jo. Kangjong lok lo. Theklongle bo dak ke camera along he. Oh, pu. Dam lo. Phurui do do. Laso mir si kelang meli angbong angden dokok ma. Yo la. Wow. Wow, lang me. Mek yang kangtung si lake mek boring lo. Oh, nang mek yang kangtung lo di. Oi, kot jai? De, de. Oh, rati main dok thobo ise. Oh, la netum asor yo, chetong lo. Chetong bok lo ma. Kangram. Netum non ne jo, han churi pon thiji athe. Oh, lapu ta ethe do yo. Ephale yo ase. Mura ha. Kichu ta titi di. Bura hoise neki ekta side, hetu ekta to. Oi tu. Ai tini te hang top lote dokrai lang ma. Lang open chutu nampo. Lok pabo tu moi. Ni chijot unno lake. Lake. Joha kali. Normal hi, normal. Lapu ta do yo. Phat ma pi mane keng long e. Sok mane kimusi chokang tung lo. Itu bura hoi gol niki? Oh, hola. Kumolia. Kumolia gabhuru. Kang do chumi dali pen chumi la. Han kecholok lo netum ke sekarkle han hedi him pen vo-ok he. Kechomeso ma kethuso kali anke pha-ok pen hen ta do ladak ke video along en-edetlo bon pha-ok pen hen abangke hala ta kechomeso kali ahen men phuno ma hedi. Sele arkli lo pulote hodai te him pen vo-ok pa he ning sampiklo kecho he ning arongpik titi. Ke lapu glass along abangke lake hor kali dei lake vo-ok ke-o balang. Ne video kelang pen ning ingsamjin pulote ne video along like, share, comment nangpidun tha. Pini vlogs ke la-an avelo mo next vlog along le chetong thunang. Bye bye.